Qulağını yürəkünlüğü, vicdanınlığı, imanınlığı bir qoyap. Sizlerge bir sual. Xitayның parçalandığanlığına, Xitayның parça-parça bolduğanlığına, sizning yürəkünüzdə, sizning qalbingizdə, sizning imanınızda bir işenci var mı yok mu? Xitay parçalandı, parçalanmamdı. Biz Allah için vatanimizni azat qilamiz mi, qilmaymiz mi? Qarindoshlar, endi Allah yo'lida birlashaylik. Ma kichik nefsimizni, ma menmenchilikni, ma shuhratparastlikni, ma obro'yparastlikni, ma tarafbozlikni Allah uchun tashlaylik qarindoshlar. Men birinchi tashlayman qarindoshlar. Men nafsimni oyoq osti qilaman qarindoshlar. Men millatim o'layotganda, millatim yo'q bo'layotganda birinchi men nafsimni oyoq osti qilib, har narsamdan voz kechalayman qarindoshlar. Qarindoshlar, bugün Abdülkadir Yapcan bir Abdülkadir Yapcan emas. Abdülkadir Yapcan 35 milyon Şarkı Türkistan bilan beraber. 35 milyon hemimiz Abdülkadir Yapcan. İnşallah birimiz hemimiz için bulalıganda, hemimiz birimiz için bulalıganda, Allah için birleşken vaktimizde Allah özü deydi o, iki bendem, iki kulum men için kelgende üçüncüsü men bolumen deydigan bir Rabbimiz var. Nime için Allah yolunda biz birleşenmeyimiz? Biz samimi birleşken günümüz Allah bizge yardım kılmen de vaadi kılgan deken nimedin ensireymiz? Şunun için bugün Abdülkadir Yapcan kardeşimizinki bu musibeti, bugünkü bu sotu bizi birleştiripti. Abdülkadir Yapcan kardeşimizin samimiyeti, onun төлеген bedelleri bizi bugün İstanbul Adliyesi'nde birleştiripti. Biz muşu birlikni, bugünkü muşu birlikni, muşu sottun kim mi? İnşallah devamlaştıralaydıgan bir iradene oturup koyaylık kardeşler. İnşallah bunun vaadi kılımız mı kardeşler? Bunun vaadi mi kardeşler? İnşallah hemimizden Allah razı olsun kardeşler. Abdülkadir Yapcan'a özgürlük! Abdülkadir Yapcan'a özgürlük! Abdülkadir Yapcan'a özgürlük! Abdülkadir Yapcan'a özgürlük! Hem de kardeşler hazır aramızda Abdülkadir Yapcan kardeşimizin avukatı İbrahim Bey var. İbrahim Bey Uluslararası Hukukçular Derneği'nin avukatı. İHH'nınki temsilcisi aynı vakitte. Hem bizden Türkistanlıkların dostu, nurg'un Türkistanlık kardeşlerimizden sotuq girgen bir kardeşimiz. İnşallah İbrahim Bey mi? Sizlerge işki kız yürek sözünü sözleydi. Ben özgümü bütün Türkistanlıklara gözetken töhpisi, yardım himmeti için bütün Türkistanlıklar namıdın teşekkürümle, rahmetimle itimen. İnşallah bu bizden ahırkı sosumuz bolsun, ahırkı yığınımız bolsun. Buyur İbrahim Bey. Sağ olun. Selamünaleyküm. Hoş geldiniz. Yaklaşık 2,5 yıldır hukuk mücadelesi veriyoruz Abdülkadir Yapcan için. Bugün yine tekrarladığımız duruşma günlerinden bir tanesi. Ve hala Abdülkadir Yapcan özgür değil. Bizim uykularımızı kaçıran bir durum bu. Çünkü sağlığını kaybetme tehdidi altında birçok kez kalp krizi geçirdi, anjiyo ve bypass ameliyatı geçirdi. Ama ne olursa olsun en kötü gününde bile hep aklında Türkistan vardı. Bu kültürel ve dini asimilasyona karşı yani tek derdi buydu. Biz de özgür olana dek inşallah bir ekiple birlikte, avukat arkadaşlarımızla birlikte özgürlüğü için mücadele edeceğiz. Duamız ve çabamız budur. Söyleyeceklerim bunlardır. Teşekkür ederim. Eyvallah. Şimdi arkadaşlar tabi burada Türkiye Cumhuriyet Devleti bir hukuk devleti. Türkiye Cumhuriyet Devleti bir büyük devlet. Biz Türk adaletine güveniyoruz ve inanıyoruz. Her ne kadar bu süreç bizi rahatsız etse de Abdülkadir Yapcan kardeşimizin suçsuzluğuna buradaki bütün Doğu Türkistanlı kardeşlerimiz %100 inanıyoruz. Ama Çin işgalci yönetimi Abdülkadir Yapcan kardeşimizi Türkiye'ye defaatle şikayet ederek, terörist diyerek, çeşitli ithamlarda bulunarak Abdülkadir Yapcan kardeşimizin bugün içeride bulunmasına sebep oldu. Tabii Türkiye uluslararası ilişkiler gereği bazı konuları adli makamlar merciinde çözmek zorunda. Biz Türkiye'yi anlayışla karşılıyoruz. Ama şunu çok iyi biliyoruz ki bugün Abdülkadir Yapcan kardeşimize uygulanan bu zulüm politikasının arkasında Çin 5 milyona yakın Doğu Türkistanlı kardeşimizi tıpkı Abdülkadir Yapcan gibi ithamda bulunarak, suçlayarak, terörist diyerek cezalandırmakta. Biraz önce ben sözümde dedim. Bir Abdülkadir Yapcan 35 milyon Doğu Türkistanlıyı temsil ediyor. 35 milyon Doğu Türkistanlı da bir Abdülkadir Yapcan'dır. Bizim kaderimiz bir, niyetimiz bir, bizim inşallah hedefimiz de bir. Bugün Türkiye'de adalet inşallah tecelli edecek. Ama Çin işgali altındaki Doğu Türkistanlıların adaletini, hakkını, hukukunu, onların zindanlarda, onların kamplardaki işkenceyle öldürülmesini, katledilmesini kim engelleyecek? Bakın, bugün Abdurrahim Hit'le ilgili bizim milli şairimiz, ozanımız, sanatçımız Abdurrahim Hit'le ilgili Çin yönetimi medyada çıkan, sosyal medyada çıkan Abdurrahim Hit öldürüldü haberi üzerine Türkiye Cumhuriyeti Dışişleri Bakanlığı'nın bunu sonarak 1 milyon Uygur Türk'ü kamplarda işkence görüyor, insan hakları ihlallerine uğruyor, etnik ve dinsel ayrımcılığa uğruyor. Kamplar kapatılsın ve Türk kardeşlerimiz serbest bırakılsın. Abdurrahim Hit öldü mü bununla ilgili bilgi istiyoruz diyerek yapmış olduğu açıklamaya Çin'in Ankara'daki büyükelçisi ertesi gün bir basın açıklamasıyla cevap verdi ve Türkiye'ye ithamda bulundu. Dedi ki orada kamp yok. Orada işkence yok. Orada sadece mesleki edindirme kursu var. Hangi insan zorla meslek edindirme gibi bir zulümle karşı karşıya bırakabilir? Yani bırakın işkence yok desin, zulüm yok desin, kamp yok desin. Dünyanın neresinde hangi ülke kime zorla meslek edindirme gibi bir zulmü icra ediyor? Çin diyor ki burada diyor 2017 yılından günümüze kadar 26 aydır Doğu Türkistan'da tek bir terör eylemi olmadı diyor. Utanmıyor ki bütün Doğu Türkistanları hapse atarak, bütün Doğu Türkistanların evine Çinli göçmen yerleştirerek, kameralarla onları %100 kontrol ederek, evindeki bıçağı satırı zincirle bağlayıp, barkodla onlara zimmetleyerek, adeta insanların nefes almasından başka hiçbir hakkını vermeyerek Doğu Türkistan'da terörist eylem yok diyebilmek ancak diktatör, komünist, işgalci Çin'e yakışan bir durum. Bugün şunu söylüyor. Diyor ki biz Divan-ı Lügat-ı Türk'ü, Hutat-ı Birlik'i bu eserleri yaşatıyoruz. Tıpkı bizi topyekün imha ederek bizim eserlerimizi, sanatlarımızı müzeye koyup bizi tarihe gömerek bizi ancak hatıralarda yaşayan bir millete dönüştürmek istiyor. Bugün eğer Çin kendine güveniyorsa kendisiyle yakın ilişkilerde bulunan 12 ülkenin büyükelçisini değil, kendisiyle yakın ilişkilerde bulunan 7 ülkenin basın mensuplarını değil, serbest basın mensuplarını ve serbest ülkelerden gelen büyükelçilerin oluşturduğu bir komisyonu, bir araştırma komisyonunu Doğu Türkistan'a serbest ziyaret etmeyi müsaade ederse, 2 tane kendisinin 5 yıldızlı otel gibi dizayn ettiği ve içinde her türlü konforun bulunduğu kampı değil, yüzlerce gerçek işkence kamplarını müsaade ederse, orayı gezdirirse, o zaman Doğu Türkistan'daki vahşetin, zulmün, katliamın boyutları ancak o zaman gün yüzüne çıkar. Niçin Çin kendisi inşa etmiş olduğu 2 kampı gösterime açarak, ziyarete açarak dünya oyunu kandırmaya çalışıyor? Niçin bağımsız gözlemcilere Doğu Türkistan'a gidip inceleme yapma fırsatı vermiyor? Bugün Çin diyor ki işkence yok, zulüm yok. Kimse öldürülmedi. Ben size yeminle söyleyebilirim ki şu topluluğun içinde 1. 2. derece akrabaları öldürülmüş, hapse atılmış, kamplarda işkence gören şu anda aramızda onlarca kardeşimiz var. Hodri meydan. Niçin yüzleşmiyoruz? Niçin karşılıklı oturup bu konuyu belgeleriyle ortaya koymuyoruz? Doğu Perinçek gibi bir vatan haini, bir komünist çıkıyor ve Çin'in burada resmi sözcülüğünü yaparak diyor ki Doğu Türkistanlılar yalan söylüyor. Çin'de hiçbir zulüm yok. Çin dünyanın en demokratik ülkesi ve Uygurlar Amerikan işbirlikçisi, CIA ortağı diyor. Bize yardım etmek değil, bize iftira atarak bize zulmediyor. Ve biz buradan Doğu Perinçek ve Doğu Perinçek gibi vatan hainlerini de lanetliyoruz. Eğer kendisini İslamcı olduğunu söyleyen gazeteciler de Doğu Perinçek gibi bize aynı ithamda bulunuyorsa onları da Allah'a havale ediyoruz. Onları da Türk milletinin vicdanına havale ediyoruz. Unutmasın ki Doğu Türkistanlar yalnız değil. Doğu Türkistanlar önce Allah, Türkiye Cumhuriyeti Devleti'nin himayesinde. Bunu burada bizim diyeceğimiz şu: eğer Çin hiçbir zulüm yapmıyorum, kamp yok, işkence yok diyorsa 5-10 kişilik bir bağımsız gözlemciyi oraya davet etsin. Biz oradan çıkacak bütün karara saygı duyarız ve onun altına imza atarız. Ama aksi takdirde Çin kendi yandaşlarını iyi ilişkiler içinde bulunduğu ülkeleri ve bunların temsilcilerini çağırarak dünyayı yanıltmaya ve dünyaya dezenformasyonla yanlış bilgi vermeye çalışırsa biz hiçbir zaman bu yanlış haberin altında kalmayız ve sonuna kadar da Doğu Türkistan'ın haklı mücadelesinin arkasında bulunuruz. Ben buradan hepinize teşekkür ediyorum arkadaşlar. Sağ olun, var olun inşallah. Biraz sonra mahkeme başlıyor. Abdülkadir Yapcan kardeşimizi de hep birlikte alıp çıkarız. Ben şimdi sözü Abdülhat kardeşimize bırakıyorum. Buyurun. Değerli arkadaşlarım, Seyit abimize teşekkür ediyoruz. Gerçekten benim söylemek istediğimin hepsini harfiyen söyledi. Allah razı olsun. Şimdi Abdülkadir Yapcan abimiz 2.30'da mahkemesi olacak. Bu zamana kadar biz Abdülkadir Yapcan abimize birkaç tane avukat tuttuk. Şu anda avukatlarımız içeride, 16 tane avukat içeride mahkemeyi takip edecekler. Başka avukatları da çağırdık. Yani içeride 20, 30, 40 tane avukat bulunacaktır inşallah. Biz Abdülkadir Yapcan büyüğümüzü, önderimizi hiçbir zaman yalnız bırakmadık, yalnız bırakmayacağız. İnşallah bugün beraatine karar vereceklerdir. Beraatine karar vermeseler de biz inşallah gelecekte de aynı şekilde yanında durmaya, kendisine sahip çıkmaya devam edeceğiz. Hürmetli kardeşler, biz bir yere Abdülkadir Emkam'ga iyi çıkış, onun yanında buluş için toplandık. Bu yere yığılış için Seyit Tümtürk Efendim, Ali Ekber Hacım ve ben çağrı kıldık. Hemminler bu çağrılıklara davet kılıp, icabet kılıp geldinler. Bu yağmurda, bu soğuk havada müşahede turuyorsunuz. Hemminlerden Allah razı olsun. Hemminlere rahmet eytimiz. Yaşasın bağımsız Doğu Türkistan! Yaşasın bağımsız Doğu Türkistan! Yaşasın Şark Türkistan müstakilliği! Yaşasın Şark Türkistan müstakilliği! Yaşasın Şark Türkistan hürriyeti! Yaşasın Şark Türkistan hürriyeti! Yaşasın Şark Türkistan azadlığı! Yaşasın Şark Türkistan azadlığı! Zalim Kıtaylar için yaşasın cehennem! Zalim Kıtaylar için yaşasın cehennem! شرك والمشركين. المشركين. آمين. ودمر أعداء الدين. آمين. ووفق المسلمين إلى ما تحب وترضى. آمين. ووفق المسلمين إلى ما تحب وترضى. آمين. اللهم انصر الإسلام والمسلمين في تركستان الشرقية يا رب العالمين. آمين. اللهم انصر الإسلام والمسلمين في فلسطين يا رب العالمين. آمين. اللهم انصر الإسلام والمسلمين في سوريا يا رب العالمين. آمين. اللهم انصر الإسلام والمسلمين في العراق يا رب العالمين. آمين. اللهم انصر الإسلام والمسلمين في سبيلك في كل مكان يا رب العالمين. آمين. اللهم أعتق رقابنا ورقاب آبائنا وأمهاتنا وإخواننا المسلمين في بلادنا يا رب العالمين. آمين. الحمد لله رب العالمين والعاقبة للمتقين والصلاة والسلام على رسوله محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. وآخر دعوانا أن الحمد لله رب العالمين. صدق الله العظيم. يا أرحم الراحمين. Biz qarindoshlar haberlari va şahitlarninki ifadeleri elinip boldu. Hazır şu hakimla özara maslahatlaşıp bir karar berdiganga maslahat grupsiga odasiga kirib ketdi hujrasiga. İnşallah bir yarım saatten keyin ular maslahatni qilib Abduqodir akam haqida qarar bermoqchi. Bu kararını advokatlar bizga bildirmoqchi inşallah. Hem de hazır kadar müşahede bütün qarindoshlar yomg'irda, sovuqda qiynalib tudanglar. Allah razı olsun hemmalardan. Bir liderge, bir rehberge yakışır halette bir eylem qildinglar, bir faaliyet qildinglar. Allah sizlarninki bu qilgan faaliyetingizni o'zining dargohida qabul qilg'ay. Hammanglarning gunohlarini afv qilg'ay. Vatanimizda Xitoyning zulmi ostida, turmalarda, lagerlarda, qiyin qistaq ostida yashayotgan bütün xalqimizni zalimlarning qutquz, zalim Xitoyning qo'lidan qutqizg'ay. Hammamizni shu qarindoshlarimiz bilan, ota-onalarimiz bilan diydor ko'rish nasib qilg'ay va Sharqi Turkiston bayrog'imizni inshaalloh Sharqi Turkistonning o'zida, Qashqarda, Xotanda, G'uljida, Turpanda, Urumchida, bütün hamma yerda laptidan nasib qilg'ay Alloh subhanahu va taolo. Hammanglarga rahmat. Esselamu Aleyküm. Hürmetlik Doğu Türkistanlı kardeşlerim, Türk dostlarımız. Yaklaşık 3 saat kadar mahkeme devam etti. Abdülkadir Yapcan kardeşimiz maalesef bizatihi fiili olarak katılamadı. İnternet üzerinden görüntüyle mahkemeye katıldı. Tabi burada mahkeme heyetinin daha önceden bize müracaat edilseydi biz mahkemeye davet ederdik sözünü de maalesef biz 3 saat sonunda 3 saat sonunda mahkeme heyeti karar için bizlerden müsaade istedi. Biz mahkeme salonunu boşalttık. Herhalde bir yarım saat içinde mahkeme kararını ilan edecek. İnşallah serbest bırakılır. Türkiye'de adalet var. Türkiye'de bağımsız yargı var diye inanıyoruz. Bu inancımızı korumak istiyoruz. Eğer burada hukuki bir karar alınırsa ben inanıyorum ki %100 Abdülkadir Yapcan bırakılır. Ama bir siyasi karar alınırsa Abdülkadir Yapcan kardeşimiz içeride kalabilir. Ama biz mahkemeden önce de size söylemiştik. Karar ne olursa olsun biz Türk adaletine güveniyoruz. Türk milletine, Türk devletine güveniyoruz. İnşallah Abdülkadir Yapcan kardeşimiz çıkarsa birlikte alıp gideriz. Eğer Abdülkadir Yapcan kardeşimiz çıkmazsa yine sabırla bekleyeceğiz. Nasıl 2 yıldır Türkiye Cumhuriyet Devleti Komünist Çin yönetimine karşı sabırla, sükutla ve diplomatik nezaketle sabredip en sonunda Türkiye'nin sabrını zorladığı anda nasıl geçen hafta Türk Dışişleri Bakanlığı Çin Komünist yönetimine anlayacağı dilden en ağır şekilde reddiye verdiyse inşallah Türk adaleti de bir gün gelecek Abdülkadir Yapcan'ı serbest bırakacaktır. Buna inanıyoruz. Onun için şimdi yağmur yağmıyor olsaydı ben hepinizi bekleyin, kararı dinleyelim, kararın sonunda gidelim derdim. Ama yağmur yağıyor, hepinizi gördüm ıslanmışsınız. Yani burada kararın ne çıkacağı ile ilgili bir garantimiz yok. Olumlu da çıkabilir, olumsuz da çıkabilir. Onun için ben sizin burada daha fazla beklemenizi istemiyorum. Dua edelim. Yani burada olmadığını ben de biliyorum. Ya burada olmadığını ben de biliyorum. Abdülkadir Yapcan şu anda geri gönderme merkezinde. Yani nezaret altında. Buradan çıkacak olan karara göre serbest bırakılır. Serbest bırakılsa bile Abdülkadir Yapcan zaten buradan çıkmayacak. Serbest bırakılsa bile bulunduğu Pehlivanköy. Pehlivanköy müydü? Pehlivanköy Tekirdağ'daki Pehlivanköy geri gönderme merkezine serbest bırakılacak. Serbest bırakılsa bile kendisi gelecek. Bizler de yanına gideriz. Onun için ben buradan hepinizin dağılmanızı ve burada yağmurda daha fazla ıslanmanızı istemiyorum. Hepinizden Allah razı olsun. Muhterem hemşeriler, aziz kırındaşlar, hepinizden Allah razı olsun. Ben aziz sizinle köydüm. Yağmurda yol opsizler. Cephe tatip sizler, sabır kılıp sizler. Allah Teala sabrının ecrini versin. Amin. Ama bu sabrımız Türkiye'de sabır kılan bile Xitayga sabır takıtımız kalmadı. Xitayga bir sükünü sabrımız kalmadı. Allah bizge şu sabrımızga layık emeli iş kılıp bizge Allah Teala fırsat versin. Amin. Allah Teala Xitaydan kısas aldığın bizge meydanını versin Allah Teala. Amin. Biz ma yolda yanmayımız. İnşallah. Hemen Allah razı olsun kardeşler. Hemmeyle takaylık kardeşler. Eğer karar müsbet çıkıp Abdülkadir Yapcan koyulup verse, Abdülkadir Yapcan öyük yıldı. Hepimiz öygü varımız. İnşallah. Livada koyulup vermese dua kıranla çok koyulup bir tane günlük kütümüz. Ama manığının şüphe kılmanla Türkiye'de müşahitler çiğitip ki inşallah bundan bombaydı. İnşallah. Abdülkadir Yapcan turbudan çıkıp oğucu, daha Allah Teala Xitayga balayı afet verip, kumbur kum kılıp, vatan müstakil bolsa, Abdülkadir Yapcan elip bir gibi almış. İnşallah. Allah'a emanet olun. Allah'a emanet olun. Şunda hörmətli görülmənlər, hazır saat 17-dən 50 minut ötdü. Süd məhkəməsi axırlaşıb, Adalet Sarayının aldıdakı meydanğa yığıldıq. İnşallah bir neçə saat qalmay sudның axırkı nəticəsini bizə bildirdi. İnşallah sudның nəticəsi yaxşı olar.